Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinge di tinagan ag Grace adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naggiddan anatay dagiti dadakkel ko gapo iti aksidente. Dito'y anang rugi ti kalbaryo ti biag ko. Bueno papagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Grace. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mama, Papa, apay a pinanawan dakmatan. Kasano pa itan tibiyag ko tawan kayon. Apay a pinanawan dak. Iha, husto da ita na panagsangsangit mo. Unay kat ngaminan da ita napasamak. Ngam di kagdanag, ikarikit isang wanan ti bangkay dagiti dadakkel mo. Nang runa iti ama makabsat ko, adi kabaybayan. Agyaman ak, Uncle Victor. Ngam talaga nagsakit na ito yung napasama. Kasaladyak maklon ti amin. Grace, iha. Adda kami laang dito'y. Di na kapanawan na. Ala, umay ka na. Ing kapay mga ana. Tadi kapay namigat. Agyaman ak, auntie. Ngam sa anak pa yung mabisin. Kaya't ko pa yung bantayan ti bangkay da mama kan papa. O sige, Grace, iha. Ang mangan kaintun madamdama, ha? Ang mangan wag sakit ka, no di ka mangan. Mama, papa, saan kayan to na makita iti ka naman? Agyaman na kiti pamatag yung kanyak. Sigurado kailiw kayon to. Uston, iha. Agawid tayon. Aginala kamatan. Adun tipuyat mo. Nasaysaya at may siguro. Nagsakit at matanangkal. Tapno sumurot akong kadamamakan, Papa. Di kagsaw iti kasta, iha. At da kami ang ipatpatagkan ka. Umay ka, iha. Tay suro mi ti salad mo. Agyamanak, Uncle. Auntie, nakababayin paikit din kada kayo. Awan mo't sapsabali, iha. Di kagdanag may papa ni ti panagadal mo. Tatulungan da ka. Ha? Agpaiso, Auntie? Wad, iha. Ibilang da kan nga anak. Kaputawanan dagiti naganakan ka. Wan, Grace, iha. Sayang met no sumardeng ka iti panagadal mo. Kan dito'y kan balay nga agnaed. Anya ti kunayo, Daddy? Mami? Dito yan nga agnaed ni Grace? Kanda kayo pa yan ti mang paadal? Wen, ela anak. Yan tangayag kasinsin kayo kini Grace, ibilang mo nakabsat. Anya? Ha? Diyak kayat, Daddy! Diyak kayat nga da kainagaw ko kada kayo! Pumanawak langan, Uncle. Auntie. Saan? Awan ti pumanaw. Grace, pasid siya ang laangan ni Ella. Baybay ang pailang ni Ella. Maawatan ng tumot lang ti amin. Agdalusak man pwede ti salas. Ornusak dagiti gamit ni Ella. Inwara na mutlatan dito eh. Hoy! Asino tinangtad kan ka iti karbangan? Agarawom dagiti gamit ko dito eh? Pasensya kan insan. Ornusak la kumatagdalusak dito eh. Talaga? Wano? Kayat mo ti agtakaw, ha? Ha?
Saan ko nga aramid ti kasta insan? Di na kumamot pagpanunutan iti dakas. Ita, ammomon aday tati maysa kadagiti kagurgurak nga aramid. Diyak kayat apakibiyangam dagiti gamit ko. Naawatam, ha? Agraraman? Uwan insan. Ngam apay ka di akagurguranak. Anya ka diti kayat mo nga aramidag. Tapno din akong guraan. Di ka nagdamag pay. Ang mga numapleng ka laang iti isungbat ko. Ha? Di ta ka man laangan. Pwisit ka. Apay nga ta dinak maipatag ti kasinsin ko. Nagdagsan na kanayon tirik na kanyak. Ngam, ano sakon? Awan mo't ngamin ti sabali apapanak. Mama, Papa, no adda kayo pa'y lakuma. Saan ama pasama kanyak ti kastoy? Umay kan, Grace. Mapantayon ijay kantin. Taag-break tayo pa'y. Mabisinak matan. Sige. Hello? Mabalin ti makikuyog kada kayo adwa, Ricky, Jimmy? Juan, Ella. Ala, mapantayon Grace, Ricky. Ops! Di mat imbagak ada kayo la adwa, ti kayat ko akakuyog. Jak kayat akakuyog ti babae nga agtatakaw. Anya ka ditay nga ibagbagam, Ella. Sa anak nga agtatakaw. Anya saan? Jimmy, Ricky, mamati kayo kanya. Gaputapod no ti imbagak. Nasaya at mat, tawan pa'y dadadi kan mami. Hoy, Grace, di mo gamdan ti agipulong kadakwada. Tasika ti madaksan. Nabainanak una iti inaramid mo itay, Ella. Apay ka di adinak sarsardangan apirpir dyan iti imatang ti amin a tao. Sardangan kan tulaang. Inton mapukaw kan iti imatang ko. Anya? Agyaman at tapinatgam ti awis ko, Ricky. Kaya't ko ti agpalawag kadagiti amin nga imbagbaga ti kasinsin ko itay ijay school. Awan tinaskan nga ipalawag mo. Jack matla mamati kadagiti imbagbaga na itay. Kasanon dagiti sabali at tao anak hangag kadagiti imbagana maipapan kanya. Amangan no mamati da. Di ka kumapapikto kadagiti araramidan ti kasinsin mo. Tinaskan, kat nasaya at daanti, kan angkal mo kan ka. Igad mo kit di ti agadal, tapno maragpat mo ti amin nga arapaap mo. Agyaman na, Ricky. Adda ka na tamang papapig sa itiriknak. Gaputay ayatan ka unay, Grace. Isu adi ka kumaunay agliday. Mauman tumutlaang ti kasinsin mo, kadagiti araramidan na kan ka. Agyaman na unay kan ka, Ricky. Ay ayatan ka matunay. Auntie, Uncle, patsandak ko ma. Awan kinapudno dagiti pagpabasol ni Ella kanyak. Diyak maaramid ti agtakaw. Nang nangruna pa'y kada kayo amang tultulong kanyak. Mami, Daddy, agulbodak kada kayo? Tinakaw ni Grace dagiti alahas ko. Gaputa adda itibag na. Anya ka di daytoy nga aramiden nyo. Ti kayat ko kat makapagtunos kayo kumangag kasinsin. Grace, pudno ka diti impulong ni Ella kada kami? Grace, agsao ka. Ibagamat ti beneg mo, may papaniti daytoy. Naibaga kon, Uncle. Katno didak pa tiyan, awan mabalin ko. Pumanaw ak laangan dito'y balayo itamot laang. Amok ada ito iti kayat ni Ella. Pudno ka diti ibagbagam, pare. Mamati ka kanyak, pare. Nakita nga adain kabil ni Ella ijay bag ni Grace, a jewelry box. Kat isuday ta ti ipagpabasol na kankwana. Kunaklakik din, no pudno dagiti ibagbaga ni Ella. Hello, Ricky. Simre kaklatan, tanakalukan matiri daw yo. Ha? Ella? Anya ti araramidam dito boarding house may ka ni Jimmy? Kaya't ko ti makisiningad kada kayo adwa. Ada imat ko nga arak kan pulutan. Ada pa'y daduma amakmakan. Anya? Oo, anya pa'y lang ti araramidin nyo. Irugi tayong ti aginom.
Naragsakak ita. Iso akayat ko ti agselebrar. Kastatin ako na ni Jimmy kanyak, Grace. Nakita na nga daing kabil ni Ella itibag mo a jewelry box. Nagalas at talaga ti ugali ni Ella. Sa bagay, amuklatan, Ricky. Imbis nga isu kuma timang isakit kan ka. Ngam isumot timang dadadaal kan ka. Kaslasaan mo akabagyan. Nupay kasta, saan nga agsakit tinakam ko kan kuana? Kat patsak adumtang tumot laang tigundaway ang makaamiris. Auntie, Uncle, agpakaada akon. Ngamsakbay apo maanawak di tibalayo. Kaya't ko pa'y tiagyaman kada kayo. Tapi nasang baydak di pagtaangan nyo. Kadag iti panawan apan agrik na katawanan direksyon ti biyag ko. Grace, iha. Nadalos ti konsensya. Diyak maramit ti agtakaw. Nang runa pa'y kada kayo anang pagpakan kanyak. Di kan pumanaw, Grace. Awan ti kadwa medyo balayo. Agyaman aglaangan, Uncle. Ngamjak kaya't amariribok ti pamilyayo gapo kanyak. Di kayag nanag. Anadak ti bagik. Kat agyaman akmanan kada kayo. Auntie, Uncle. Nakaragragsakak. Agturpos tayon. Naimbaglakit din tayong tuloy ni Uncle Victor tinang suporta iti panagadal ko. Tano saan? Nalabit ajak makaturpos ita. Uwan nga rod, Grace. Ngamamom ka di. Saan ka no ang makaturpos ita ni Ella? Gaputa adda dagiti back subjects na. Anya? Nagsayang mo tan ano kasta? Nalabit. Karma na daytan. Iti pa nang ibabain na kang ka dito school, Grace. Itak lang inbaga. Ngam nakitak ti pa nang ikarga na idi. Kadagiti alahas iti bag mo. No kasta, Rod. Tulungan na. Tapno madalusan tinagan ko dito pagadalan. Kan iti matang da Uncle Victor. Awan parikot. Adda pamanagnag ko. Grace, adda kayo mat. Adda kaduam. Uwan, Auntie. Ada ka din ni Uncle Victor? Adda di taunag. Mala, sumra kayo. Umay kayo. Agyaman kami, Auntie. Agtugaw kayo. Lakay, adda ni Grace. Oh, Grace, iha. Adda kayo, Met. Anya ka diti bagayo. O sige, agsarsarita kayo pa, itaadda aramida. Pangaasiyo ko, Auntie. Di kayo pumanaw. Masapul amang nagyot ibagami. Awan ti sabali apanggap ko, iti kaadami ditoy. No di ti pan nakadalos tinagan ko. Sige, Jimmy. Agsaukan. Diyo dangdanggan ida, Mami, Daddy. Binayadan ni Grace day ta alalaki. Tapno dadaulan dak kada kayo. Kayat ko amang agtibagam, iho. Kan kayat ko matlaang tinabatad ng ebidensya. Uncle, Auntie, adto'y tinai-record ko a boses ni Ella. Kabayatan ti panagiinom mi. Nga inaklon na nga iso tinang ikarga kadagiti alahas iti bag ni Grace. Aniya. Pudno ka di daytoy, Ella? Kwa, Daddy. Pudno Ella, siyak tinakakita iti dayta. Kablaawan ka, iha. Naragsa ka pa nagturpos mo. Kablaawan ka, Grace. Agyaman ang Auntie, Uncle. No saan aga po ka dagiti ado at tulong no kanya. Sa anak ko maan nakagradwar. Congrats, Grace. Umuna kami nga agawid, Umay kayo tulangan ni Jay Balay intong bigat. Agyaman na, Ricky. Kablaawan ka, man.
Ay, nilagayam Ella ti saan na nakaturpos. Di kay madanagan, anti. Ubing pa ni Ella. Basta igaid na ti agadal, makaturpos tumatlaan. Insan, kablaawan ka. Grace, pakawanin na kumaha, kadagiti inarami ko kanya ka. Mabain ak unay. Lipata mon tinapalabas, insan. Soblam kat ti panagadal mo. Tapno makaturpos kan tumatan. Kinapud nun. Mababain ak unay hindi ti pagadalan. Isuan nagsardeng Mabalin mo matlata nga ituloy iti sabali a pagadalan no iso ti kayat mo. Tinapatag, malpas mo ti adal mo, insan. Ay na, nakaragrag sakak. Tanagkapya kayo matlaangan nga agkasinsin. Nakumpleto ti ragsak ko ang nagturpos. Gapo ta nakapagkapya kami matlaang iti kasinsin ko, Mr. Lonely. Ita, nakaturpos matan ni Ella. Katagpada kami nga adda natalged a panggadan na. Kat plano mi matan kini Ricky ti agkalaysa. Alakastan, katagyamanak. Kat sapay la kumata nakaibati iti adal, to'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Grace. Grace, pagayam ko, nagasat ka. Gaputa addakas kini uncle mo a Victor, anang paadal ken ka. Gaga nga iti biyag dagiti sumangbay a panubok. Ket maysa ti aramid ti kasinsin mo kadagita a panubok a naglasatam. Ala, sapay la kuma, tagtultuloyen ti ragsak mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Grace adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musical scoring kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.